Эхе-хей, салам, ачасем! Эпӗ Давида шыраса ҫӳретӗп, вӑл вара... Салам, Татьяна! Давид, мӗн-ха эсӗ, Хӗл Мучи пулас терӗн-и? Эпӗ тӳрех сана палласа илтӗм. Мӗнле-ха апла? Манӑн ачасене, пирӗн туссене савӑнтарас килчӗ. Ун пек тума юрамасть. Хӗл Мучи пӗтӗмпех курать, эсӗ суйма хӑтланнине пӑхса тӑрать. Чӑн-чӑн Хӗл Мучи инҫетре, сивӗ ҫӗрте пурӑнать. Пирӗн пата ҫитеймест вӑл. Ҫук, Давид, Хӗл Мучи вӑл асамлӑ, пур ҫӗре те ҫитеет. Ҫавӑнпа та хыв тумна. Ну, юрӗ апла. Аван-и, юлташӑмӑрсем, пирӗн ҫамрӑк телекуракансем! Чиперех пурӑнатӑр-и? Эфирта ача-пӑча хыпарӗсем. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм! Сирӗнпе яланхи пекех эпир. Таня Патшина. Тата Хӗл Мучи евӗрлекен Давид Портнов. Ну, Таня, пулчӗ ӗнтӗ, ҫитет. Паянхи кӑларӑмра акӑ мӗн ҫинчен каласа парӑпӑр. Чи хитре тетте хамӑр алӑпа ӑсталани. Етӗрне ача-пӑча вулавӑшӗнче чӑрӑша илемлетме вӗрентеҫҫӗ. Эх, тӑвайкки-тӑвайкки, савӑнӑҫлӑ вӑхӑт куҫҫульпе ан вӗҫлентӗр тесен мӗн тумалла? Юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, юмӑҫ яраҫҫӗ. Республикӑри чи хастар ачасем чӑваш Хӗл Мучийӗ патне хӑнана ҫитеҫҫӗ тата ытти те. Меллӗн вырнаҫса лартӑр-и? Сенкер экран сассине ӳстертӗр-и? Эпир пуҫлатпӑр! Таня, аса илтерер-ха куракансене, мӗншӗн-ха пирӗн кӑларӑм Ҫӑлтӑрчӑксем ятлӑ? Давид, эсӗ те, эпӗ те ҫак кӑларӑма лекекен кашни ача та ҫӑлтӑр пулма ӗмӗтленетпӗр. Ҫапах хальлӗхе эпир пӗчӗк-ха. Ҫавӑнпа та эпир ҫӑлтӑрчӑксем. 2023 ҫулта ҫӑлтӑрчӑксен шучӗ палӑрмаллах ӳсрӗ. Тӑхӑр кӑларӑмра сахалран та маттур, пултаруллӑ, ҫӗр ытла ачана кӑтартнӑ эпир. Мӗншӗн кӑтартнӑ? Кӑтартатпӑр. Паллах, вӗсемпе куракансене паллаштаратпӑр. Хальхинче кӑларӑма Шупашкарта пурӑнакан Юльӑпа Милана Козловсенчен пуҫлас килет. Аппӑшӗпе йӑмӑкӗ туслӑ ҫитӗнес ҫеҫ мар, пӗрле ташӑ кружокне те ҫӳреҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан Юльӑпа Милана пӗр-пӗринчен тӗслӗх илсе ҫитӗнеҫҫӗ. Юля улттӑмӗш кадет класӗнче пӗлӳ илет. Милана вара виҫҫӗмӗшӗнче ҫеҫ-ха. Урокӗсем тӗрлӗ вӑхӑтра вӗҫленни вӗсене пӗрле вӑхӑта усӑллӑ ирттерме чӑрмантармасть. Хӗрачасем ташӑ кружокне ҫӳреҫҫӗ. Раз, два, три, четыре больше, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре. Ҫурӑмне тӳрӗ тытма, ҫаврӑнӑҫуллӑ пулма, юратуйма тата итлеме, ушкӑнпа хусканусем тума хӗрачасем ташӑ кружокӗнче вӗренеҫҫӗ. Эпӗ виҫӗ ҫултан ташлатӑп. Мана ытларах эстрад ташшисем килӗшеҫ. Пире ташлама Ксения Александровна Долгова вӗрентет. Эпир эрнере виҫӗ хут ҫӳретпӗр. Мана ташлама йывӑр мар. Эпир хамӑр ушкӑнпа Йошкар-Олана ҫитнӗ. Юльӑран Милана та тӑрса юласшӑн пулман. Аппа шпагат ҫине ларма, кӗпер хӑнӑхтару тума пӗлет. Эпӗ вара мӗнпе кая? тесе шухӑшланӑ вӑл. Кӑшт ҫитӗнсен Милана та аппӑшӗн ҫулӗ ҫинех тӑнӑ, ташӑ кружокне ҫӳреме пуҫланӑ. Эпӗ мостик тума вӗрентӗм. Эпӗ ӳссен тухтӑр пулатӑп. Хӗрачасем ашшӗпе амӑшне хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтарсах тӑраҫҫӗ. Хулара, республикӑра уяв пуласса ҫеҫ кӗтсе тӑмаҫҫӗ вӗсем. Ташӑ тумне тӑхӑнса килте те час-часах концерт йӗркелеҫҫӗ. Хӗллехи кану тапхӑрӗнче Юльӑпа Милана Юратнӑ кукамӑшне те ташласа савӑнтарасшӑн. Вӑл Канаш тӑрӑхӗнче пурӑнать. Ҫулсем иртсен ҫӑлтӑр ҫулӗпе ҫирӗп утакан хӗрачасене Раҫҫейри пысӑк сценӑсем ҫинче курасса та шанатпӑр. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Лилия Львова, Борис Андреев. Шкулсенче хушма пӗлӳ паракан кружоксем ӗҫлени питӗ савӑнтарать мана. Хӑш чухне килте тума юраманнине те шкулта вӗрентекенсемпе тума юрать. Тӗрлӗ шӗвеке хутӑштарса тӑвакан опытсем ҫинчен-и эсӗ? Мӗншӗн тӳрех опытсем ҫинчен вара? Мана анне, сӑмахран, хама пӗччен кӑмакапа, газпа усӑ курма ирӗк памасть. Хӑш-пӗр чухне ҫемьене тутлӑ десерт пӗҫерсе савӑнтарас килет. Анчах анне каланинчен иртме ҫук, ҫапла-и? Ого, эпӗ ӑмсанма юратмастӑп. Ҫапах та Муркаш тӑрӑхӗнчи Кашмаш шкулӗнче вӗренекенсене ӑмсанмасӑр пултараймастӑп. Унта вӗренекенсене мӗн, ашшӗ-амӑшӗ кухньӑра хуҫаланма ирӗк параҫҫӗ-и? Ҫук, Кашмаш шкулӗнче кулинари кружокӗ ӗҫлет. Унта ҫӳрекен ачасем тем пӗҫерме те пӗлеҫҫӗ. Тӑварланӑ хӑяр, пӗҫернӗ ҫӑмарта, кишӗр, ҫӗрулми. Ҫак ҫимӗҫсене курсан кулинари ӑстисем мӗн хатӗрлессине тӳрех ӑнланса илме пулать. Хӗл тапхӑрӗнче кашни кил-ҫуртрах оливье салат тӑваҫҫӗ. Кашмаш шкулӗнче вӗренекенсем те ҫак тутлӑ апат вӑрттӑнлӑхне пирӗн телекуракансене уҫса пама килӗшрӗҫ. Салат валли пахча ҫимӗҫне мӗнле турамалла? Эпир ҫӗрулмине касатпӑр, каран тӑваткал туратпӑр. Ҫакӑн пек турасан салачӗ пен хитре пулать. Пире шкулта ҫак кулинари кружокӗ ҫитмен. Халь пӗтӗмпе савӑнаҫҫӗ, вӗсене вӑл пирӗн пур. Ҫак кружокра эсир мӗн-мӗн пӗҫерсе курнӑ? Эпир кунта тыквенный манник тата запеканка туса курнӑ. Оливье салата 1860-мӗш ҫулта Люсьен Оливье шухӑшласа кӑларнӑ. Ҫапах унӑн малтанхи рецепчӗ туллин сыхланса юлман. Халӗ ҫак салата кашни кил хуҫи хӑйне килӗшнӗ пек хатӗрлет. Кулинари вӑл хӑйне евӗрлӗхе юратать, палӑртать Наталья Гуняшвили вӗрентекен. Ҫавӑнпа та ачасене вӑл хӑнӑхнӑ рецепта ҫӗнӗлӗх кӗртме сӗнчӗ. Симӗс пӑрҫа вырӑнне чӗрӗ хӑяр, кӑлпасси вырӑнне хӗрлӗ пулӑ усӑ кураҫҫӗ ҫамрӑк поварсем. Кулинари кружокӗн пӳлӗмӗнче чӑрӑш та хӑйне евӗрлӗ. Ӑна сӑлмаран тунӑ. Пӑхӑр-ха, мӗн тери илемлӗ вӑл. Эсир те килте ҫак чӑрӑша тума пултаратӑр. Тирпейлӗ ӗҫлени, ҫимӗҫсене тӳрӗ касни салат тунӑ чухне уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Кружока ҫӳрени сана мӗн енчен пулӑшать? Эпир паян кружокра майонез тума вӗрентӗмӗр. Эпӗ унашкалне килте туса курманччӗ. Майонез тумашкӑн эпир ҫӑмарта илтӗмӗр, тӑвар илтӗмӗр, тип ҫу тата лимон кислоти. Пире вӗрентекен усӑллӑ канашсем парать. Салата тусассӑн ҫав кунех ҫисе ярмалла. Икӗ-виҫӗ кунтан вӑл пӑсӑлса кайма пултарать. Салата тураса пӑтратма ҫеҫ мар, ӑна турилкке ҫине тӗрӗс хурса пама та пӗлмелле. Ятарлӑ кӳлепепе усӑ курни ачасене хӑйсем хатӗрленӗ апата тата та тутлӑрах тума пулӑшрӗ. Пирӗн салат хатӗр. Уна эпир капӑрлатрӑмӑр. Хӗрлӗ пулӑпа, пӗчӗк помидорпа, ҫӑмартапа тата ытти салатсемпе. Хӑш-пӗр ҫемьере Ҫӗнӗ ҫул уявне хатӗрленӗ салата эрне тӑршшӗпех ҫиеҫҫӗ. Ун пек туни сывлӑхшӑн сиенлӗ пулма пултарнине палӑртрӗ педагог. Шар курас мар тесен салат валли пӗҫерекен ҫимӗҫсене майонезпа пӑтратмасӑр сивӗ вырӑнта упрамалла. Хӑрушсӑрлӑх пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Апат пӗҫерекен пӳлӗмре ҫеҫ мар, шкулта, урамра та. Хӗллехи вӑхӑтра вырӑн-вырӑнпа пӑрлӑ, ҫавӑнпа та ҫул урлӑ каҫнӑ чухне асӑрхануллӑ пулмалла. Инкек куҫа курӑнса килмест. Хӗллехи вӑхӑтра тӑвайккинчен ярӑннӑ чухне те суран илме пулать. Вӑйран вӑкӑран тухтӑр тесен мӗн тумалла? Усӑллӑ канашсем Максим Храмов хатӗрленӗ сюжетра. Хӗллехи вӑхӑтра ача-пӑчан килте ларас килмест. Ачасен те, аслисен те суран илни час-часах пулкалать. Ҫакӑн пек тӗслӗх сахалтарах пултӑр тесе эпир паян Александр Петрушкин ҫӑлавҫӑпа тӗл пулма шухӑшларӑмӑр. Александр Петрович, ырӑ кун пултӑр. Хулара та, ялсенче те тем тӗрлӗ тӑвайкки те пур. Тӑвайкки хӑрушсӑр пулнине мӗнле пӗлмелле? Ырӑ кун пултӑр, Максим. Чи малтанах ярамалли ту тӑвайккисене тӗрӗслемелле вӗсене. Унта йывӑҫ тункатисем ан пулччӑр, тимӗр-тӑмӑрсем ан пулччӑр, ҫынна суранлатас япаласем ан пулччӑр унпа. Ҫавӑнпа малтанах вӗсене тӗрӗслесе тухмалла. Ҫавӑн пекех каласа хӑварас килет, вӑл ытлашши чӑнкӑ ан пултӑр. Майпин ерипен анса пытӑр. Ту тӑвайккин ярӑнса ансан, ҫавӑнта майпин кайтӑр ҫав вырӑн. Ту тӑвайкки пулса ан тӑтӑр унта. Ҫак тӑвайкки вырӑнсем вӗсем машина ҫулӗсем ҫине тухса ан кайччӑр. Ман ҫак япалана пӗрре тӗслӗх каласа хӑварас килет. Пӗрре эпир мӑшӑрпа заливра уҫӑлса ҫӳретпӗр. Ҫав вӑхӑтра ҫанта ҫамки ту тӑвайккисем тунӑччӗ унта. Ҫанта ачасем ярӑнаҫҫӗ. Пӗр ача ярӑнса анчӗ те, вӗҫӗне ҫам пек тӑвайкки пӗтет те, акӑ чӑнкӑ унта. Ҫавӑнта мӗнле хӑпарса карӗ, ярӑнмалли хатӗрпе. Ватрушкӑпа ун чухне ярӑнать вӑл. Ҫавӑнта хӑпарса карӗ те ӳкрӗ вӑл ача ҫавӑнта. Вара чупса пытӑннӑ пӑхап та алли ҫак ачан алли хуҫӑлнӑ. Ашшӗ чупса пычӗ те вӑрҫа пуҫларӗ. Эп ам вӑрҫӑра ачара теп, хӑрттарах васкавлӑ пулӑшу больницине илсе кайӑр теп. Ҫавӑн пек ан пулччӑр те ҫавсене яланах пӑхӑнса тӑмалла. Юлашки вӑхӑтра нумайӑшӗ ватрушкӑпа ярӑнать. Вӑл хӑрушлӑ мар-и? Чӑнах та, юлашки вӑхӑтра пурте ватрушкӑна суйласа илме пуҫларӗҫ. Вӑл чи хӑрушӑсенчен пӗри шутланса тӑрать ярмалли хатӗрсенчен. Ҫавӑнпа та вот ҫунашка пулсан, вӗсемпе хӑрушсӑртарах ярмашкӑн. Мӗншӗн тесен калатӑп, ҫунашкасемпе эс хӑвӑн кӗлеткӳпе чарма пултаран, ҫунашкана унталла-кунталла пӑрса яма пултаран. А ватрушкӑпа вӑл вот питӗ вӑйлӑ ярнать, ҫаврӑнса каять. И ҫавӑнпа та чи хӑрушӑсенчен пӗри шутланса тӑрать. Юлашки вӑхӑтра пирӗн кашни кунах тенӗ пек ачасем инкеке леке пуҫларӗҫ ҫак ватрушкӑпа ярнине пула. Нумайӑшӗ алӑ урисе хуҫаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне чи хӑрушӑ вӗт-ха вӑл позвоночниксене амантаҫҫӗ. Вӑл ача инвалид пулса тӑрса юлма пултарать. Шалти органӗсене те амантаҫҫӗ. Питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Ачасен ҫиччӗ ҫул тултариччен пачах та ларма юрамасть. Ҫиччӗ ҫултан аслӑраххисен ашшӗ-амӑшсемпе пӗрле пулмалла. Ҫак вырӑна яланах хатӗрлесе пӑхса тӑмалла ашшӗ-амӑшсен. Пӗччен ярма юрамасть ҫак ватрушкӑсемпе. Питӗ хӑрушшисенчен пӗри шутланса ҫак ватрушка. Ватрушкӑпа ярнӑ чухне унта кӗрсе ларма пукан ҫине ларнӑ пек кӗрсе лармалла. Лайӑх алӑсемпе тытмалла та ярӑнса анса каймалла. Пуйӑс пек пӗр-пӗрне ҫыхӑнса анса каймалла мар. Питӗ хӑрушӑ вӑл. Пӗр-пӗринчен ҫаврӑнса ӳкме пултараҫҫӗ. Ҫак хӑрушсӑрлӑх правилисене яланах пӑхӑнса тӑмалла. Хӗллехи вӑхӑтра кӳлӗре конькипе ярӑнакансене курма пулать. Халӗ пӑр шӑнса ҫитнӗ-ши? Максим, вот куратна халь, ҫанталӑк тата та ӑшӑтса пырать. Пӑр хулӑнӑшӗ тата та чакса пырать. Ҫавӑнпа та пӑр ҫине кӗме пачах та юрамасть. Ҫакна калас килет манӑн. Енчен те вот пӗтӗм ялсенче конькипе ярӑнмалли хатӗрсем ҫук, хӑшӗ-пӗрисем ҫавӑнпа вот кӳлӗсем ҫинче пӑр шӑнсан хоккейла выляма, ярӑнма кӗме пуҫлаҫҫӗ. Пӑр хулӑнӑшӗ 25 сантиметртан кая пулма мар. Ҫавӑнта хоккейла выляс тесен ҫавӑнпа та ачасене хальхи вӑхӑтра пӗрре те сӗнместӗп пӑр ҫине кӗмешкӗн. Мӗншӗн тесен халь вӑл ҫанталӑкне кура тата та ҫу килсе пырать. Тавтапуҫ сире усӑллӑ калаҫушӑн. Хӗллехи каникул ҫывхарса пырать. Ҫавӑнпа та ачасене, ашшӗ-амӑшсене ыйтса калас килет манӑн. Питӗ асӑрхануллӑ пулӑр, хӑвӑрӑн сывлӑхӑра эсир упрӑр. Давид, эсӗ Ҫӗнӗ ҫул чӑрӑшне илемлетнӗ-и? Паллах, Ҫӗнӗ ҫул чӑрӑшсӑр пулмасть вӑл. Пӗлетӗн-и, Раҫҫейре 1830-мӗш, 1840-мӗш ҫулсенче капӑрлатнӑ чӑрӑшсем пуянсен ҫурчӗсенче ҫеҫ пулнӑ. Вӗсене конфетсемпе тата ылтӑн тӗслӗ мӑйӑр хучӗсемпе илемлетнӗ. Халӗ вара чӑрӑша темӗнпе те хитрелетме пулать. Етӗрне тӑрӑхӗнче пурӑнакан ачасем вара чӑрӑша хӑйсем ӑсталакан теттесемпе капӑрлатма юратаҫҫӗ. Вӗсем ҫинчен Лилия Львова ҫамрӑк корреспондент каласа парать. 21-мӗш ӗмӗрте тӗрлӗ тетте те пур. Вӗсенчен чылайхи хамӑр алӑпа ӑсталани. Эпӗ те тетте тума вӗренесшӗн. Етӗрнери ача-пӑча вулавӑшӗнче пултарулӑх тӗл пулӑвӗсем ирттересси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Хальхинче ачасене Татьяна Качкова ал ӗҫ ӑсти вӗрентет. Сывлӑх сунатӑп сире, ачасем. Эпир паян Ҫӗнӗ ҫул юлкки валли теттесем тӑватпӑр. Авалхи вӑхӑтра чӑрӑша канихветсемпе е мамӑксемпе ҫеҫ илемлетме май пулнӑ. Халӗ вара пирӗн суйлама та пулать. Ҫакӑн пек тетте тума мӗн-мӗн кирлӗ? Халӗ тӗрлӗрен материалсем туса кӑлараҫҫӗ. Ҫак материала фоамиран тесе калаҫҫӗ. Вӑл питӗ тӗрлӗрен тӗслӗ пулать. Эрешсем тума нумай тӗрлӗ эрешсем тума пулать. Малтан эпир вӗсене касса хатӗрлетпӗр. Миҫе пай кирлӗ, мӗн тӗслӗ кирлӗ. Каран ҫыпӑҫтаратпӑр. Пӗр сехет хушшинче ҫакӑн пек теттене тума пулать васкамасӑр. Тӗрлӗрен япаласем тума вӗренсен вӗсем ӑна пурнӑҫра усӑ кураҫ тесе шутлатӑп. Кам сутма, кам парнеленме ҫитес паллӑ кунсемпе пӗр-пӗрне парнесем пама пултараҫҫӗ. Пурнӑҫра яланах кирлӗ пулать пуль тесе шутлатӑп. Ӗҫре эпир ахаль ҫилӗм вырӑнне кӗске пӑшал евӗр хатӗрте ирӗлсе пыракан ҫилӗме усӑ куратпӑр. Вӑл теттене ҫирӗп ҫыпӑҫтарма май парать. Эпӗ ҫак ӑсталӑх класне пӗрремӗш хут килтӗм. Мана питӗ килӗшрӗ. Эпӗ кунта тетте тума вӗрентӗм. Питӗ хитре пулать. Мана ялти пурнӑҫ хӑратмасть. Юр хырма юратмалла та ялта юр хырмасӑр алӑк-кӗте уҫӑлмасть. Ҫӗнӗ ҫул Тури Ачак шкулӗнче вӗренекенсемшӗн асамлӑ уяв. Кашни ҫемьен хӑйӗн йӑли-йӗрки пур. Мӗн вӑл саншӑн Ҫӗнӗ ҫул? Ҫӗнӗ ҫул савӑнӑҫ уявӗ. Эпӗ Ҫӗнӗ ҫул ҫемьепе кӗтсе илетӗп. Эпӗр оливье, салат, хӑярпа помидор салатсем тӑватпӑр. Кӑҫал эсӗ хӑвна мӗнле тытнӑ? Эпӗ кӑҫал маттур пулнӑ, олимпиадӑсене хутшӑннӑ, чупма та кайнӑ. Ҫӗнӗ тетте валли чӑрӑш ҫинче вырӑн юлнӑ-и? Вырӑн юлнӑ чӑрӑш ҫинче. Хӗл Мучи сана парнепе савӑнтарать-ши? Мана Хӗл Мучи савӑнтарать пуль-ха. Ӑсталӑх лаҫҫинче хатӗрленӗ тетте чӑрӑша илем кӳрӗ. Вӑл лавккаран туяннӑ. Капӑрлӑх хатӗрӗсенчен пач уйрӑлса тӑрать. Ӑна ачасем хӑйсем юрату туйӑмӗпе ӑсталанӑ-ҫке. Ҫак теттене йывӑрах мар тума пире пулӑшсах пычӗҫ. Халӗ пӗлеп мӗнле куна тумаллине, килсе тепре тӑвап та чӑрӑшшине ҫакатӑп. Эпӗ ку хӗллехи каникулта конькипа ярӑнасшӑн тата тӑвайккинчен ярӑнасшӑн. Тури Ачак шкулӗнче вӗренекенсем хӗллехи каникул вӑхӑтӗнче те вулавӑша килме шухӑшлаҫҫӗ. Анчах пӗччен мар, ашшӗ-амӑшӗпе, пиччӗш-шӑллӗпе, аппӑш-йӑмӑкӗпе пӗрле ӑсталӑх лаҫҫине ҫемьепе хутшӑнма тата та аванрах-ҫке. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Лилия Львова, Борис Андреев. Кун пек асамлӑ теттесене курсан Хӗл Мучи те савӑнать пулӗ. Раҫҫей Хӗл Мучийӗ Аслӑ Устюгра пурӑнать. Чӑвашсен Хӗл Мучийӗ вара ӑҫта-ши? Ҫак ыйту хуравне Чӑваш Енри чи хастар та маттур ачасем пӗлеҫҫӗ. Туризм тата тараватлӑх индустрийӗ наци проекчӗпе вӗсем Хӗл Мучи патне хӑнана ҫитсе килчӗҫ. Раҫҫей Хӗл Мучийӗ Аслӑ Устюгра пурӑнать пулсан, Чӑваш Хӗл Мучийӗ Кӑшавӑш ялӗнче. Ҫулсеренех раштав уйӑхӗнче вӑл ачасене савӑнтарать. Хальхинче шур сухаллӑ асамҫӑ патне хӑнана республикӑри шкулсенчи чи хастар классем ҫитнӗ. Арсений, Матвей, Игорь, Егорка, о, сколько зимар! Хӗл Мучи патне хӑнана килнисем чӑн чӑвашла пӗр-пӗрне салам теҫҫӗ. Вӗсем алла-аллӑн тытӑнса чӑрӑш тавра юрӑсем шӑрантараҫҫӗ, вӑйӑсем выляҫҫӗ. Сивӗ хӗл хуҫи хӑйӗн тӗпелне те чӗнчӗ пире. Унта пӗрре те сивӗ мар вара. Чӑваш Хӗл Мучийӗ музыка инструменчӗсемпе калама пӗлет. Параппан, шӑхлич, шӑкмак. Мӗн кӑна ҫук унӑн. Тоже музыкальный инструмент. Шӑкмак. Повторим. Ҫак ҫул ҫӳреве туризм тата тараватлӑх индустрийӗ наци проекчӗпе йӗркеленӗ. Кӑҫал ҫак программӑпа 8000 шкул ачи Чӑваш Енри тӗрлӗ вырӑна ҫитсе килнӗ. Вӗсене тӑватӑ сехет хушшинче халӑх культурипе тата йӑли-йӗркипе паллаштараҫҫӗ. Каласа кӑтартатпӑр, мӗнле пурӑннӑ, мӗнле апат ҫиме ларнӑ, мӗнле виҫӗ таран поколениллӗ ҫемьесем мӗнле пурӑннӑ, аслашшӗсене, асламӑшсене мӗнле чысласа пурӑннисене, кам ӑҫта ҫывӑрма выртнисене, кӑмака хыҫӗнче, например, бабушка, асаннепе асатте выртма пултарнӑ. Вот ҫавсене пӗтӗмпех пӳрте мӗнле шаккаса кӗмеллине ачасем питӗ тимлӗ итлеҫҫӗ. И ҫав вӑхӑтрах пӑхатӑн та хӑйсен пичӗсем те ҫуталса пыраҫҫӗ ҫав ырӑ сӑмахсем илтнӗ хыҫҫӑн. Ачасем ушкӑнсем ҫине пайланса ҫуртран ҫурта ҫӳреҫҫӗ. Вӗсенче кашнийӗнчех асамлӑх. Музей пӳлӗмӗнче, сӑмахран, юрӑ-кӗвӗ инструменчӗпе калама вӗрентеҫҫӗ. Чӑваш чӗлхи урокӗнче эпир чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркипеле паллаштаратпӑр, каласа паратпӑр ачасене, кӗнекесем вулатпӑр. Учебник ҫинче вулатпӑр ӗнтӗ. Кунта эпир хамӑр куҫпа курни, аслӑрах, паллӑрах ҫынсем каласа кӑтартни пире чӑнах та ку тӗлӗнмелле пулчӗ. Ҫакӑнта ытларах ҫӳресен, ҫакӑнта каласа кӑтартнине тӑнласассӑн чӑнах та пирӗн ачасен ҫӗнӗ хавхалану, чӑваш туйӑмӗсем ҫураласса шанас килет. Халӑх промыслисен мастерскойӗнче ӑсталӑх лаҫҫи иртет. Хутпа, ҫиппе, шприцпа усӑ курса ачасем асӑнмалӑх парне ӑсталаҫҫӗ. Эпир юр пӗрчи тума вӗрентӗмӗр. Пирӗн класс питӗ хастар. Эпир пур ҫӗре те хутшӑнатпӑр. Экскурси пирӗншӗн чӑн-чӑн парне. Хӑйне евӗрлӗ ҫул ҫӳрев кӑмака аппа патне те илсе ҫитерет. Унӑн ҫуртӗнче чей шӑрши сарӑлнӑ. Ку ахальтен мар. Кӑмака аппа чӑваш апат-ҫимӗҫӗпе паллаштарать, чейпе, йӑвапа сӑйлать. Мана экскурсийӗнче питӗ килӗшрӗ. Эпир кунта Хӗл Мучипе ташларӑмӑр, юрларӑмӑр. Тата пире йӑва ҫитерчӗҫ. Вӑл питӗ тутлӑ. Хӗл Мучи патӗнче хӑнара пулнӑ вӑхӑт пирӗн ачасен асӗнче упранса юлатех. Шел те, пирӗн тӗлпулу вӗҫленсе пырать. Эй, епле вӑл вӗҫленсе пырать? Туссемӗр, салам! Давид, каларӑм вӗт сана. Чӑнах та, чӑн-чӑн Хӗл Мучи. Ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫулпа саламлатӑп сире. Давид, илтрӗм-ха, Хӗл Мучине ӗненместӗп терӗн эс. Епле ун пек пулса тухать-ха? Е вара кунтах-ҫке? Халь ӗненетни? Ӗненетӗп. Эп вара сире курсах тӑратӑп. Савӑнтартӑр. Ҫулталӑкӗпех Юрпикепе сирӗн кӑларӑма курса савӑнтӑмӑр эпир. Маттурсем, ҫакӑн пек маттур пулнӑ ятпа парне те илсе килтӗм-ха эпӗ. Акӑ сире пӗрер парне парнелес тетӗп. Таня, ку сана. Пысӑк ҫитӗн, пысӑк пул. Давид, ку сана. Хӗл Мучи пуррине ӗненен малалла ҫапла вӗт. Хӗл Мучи, Ҫӗнӗ ҫул каҫӗнче ӗмӗт пурнӑҫлантӑр тесен мӗн тумалла? Ну, паллах ӗнтӗ, ӗҫчен пулмалла, туслӑ пулмалла, вӗренмелле нумай. Ҫын ӗҫчен пулсассӑн унӑн йӑлтах ӑнса пырать, йӑлтах телейлӗ пулать вӑл. Вот ҫапла, сирӗн пек маттур пулмалла паллах. Туссем, Ҫӗнӗ ҫулпа саламлатӑп сире. Ҫак ҫул телейлӗ пултӑр, ӑнӑҫуллӑ пултӑр, тухӑҫлӑ пултӑр. Ӗмӗтсем пурнӑҫланччӑр, вӗсене пурнӑҫлас тесе лайӑх вӗренӗр, ӗҫлӗр, аҫӑр-аннӗре итлӗр, маттур пулӑр. Яланах хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмлӑ пулӑр тата. Туссемӗр, эп вара васкатӑп, манӑн пурин патне те ӗлкӗрмелле. Тепре тӗл пуличчен. Чипер. Чипер! Ҫамрӑк тусӑмӑрсем, эпир те сире Ҫӗнӗ ҫул уявӗпе саламлатпӑр. Пур ӗҫре те хастар пулӑр. Ӗмӗтленме те ан манӑр. Хӗллехи каникула усӑллӑ ирттерӗр. Шел те, пирӗн тӗлпулу вӗҫленсе пырать. Ҫамрӑк тусӑмӑрсем, хӗллехи кану тапхӑрӗ асамлӑхпа тултӑр. Паянлӑха эпир Таня Патшина тата Давид Портнов сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Ҫитменнине ҫитерӗр. Ытлашшине каҫарӑр. Чипер юлӑр, туссем!